Маршалла ду шуьга, хьомсара махкахой. Вай тахана нохчийн къоман библиотекехь ду. Тахана вайн хьаша хир ву Мусхаджиев Сайд-Хьасан. Сайд-Хьасан истори Ӏилманча ву, иштта Нохчийн Республикан Ӏилман академин декъашхо ву. Тахана вайна дуьйцур ду Сайд-Хьасана нохчийн историх лаьцна, Кавказан историх лаьцна, иштта вай нохчийн къомо дин лардарах лаьцна. Сайд-Хьасана шеца вайна шира Къуръан деана. Оцу Къуръанан истори йовзуьйтур ю цо вайна, Дала мукъ лахь. И муха схьадиъна, мичахь зорба тоьхна, хӀинцалц хӀокху вай замане схьакхача, и Ӏалашдинчара, и дешинчара хьегна долу къа а довзуьйтур ду вайна. Де дика хила хьан, Сайд-Хьасан. Диканца ду, Къари. Сайд-Хьасан, вай нохчийн Ӏедал ду-кх ши стаг цхьаьнакхетча вовшийн вовзуьйтуш. Тхуна а, вай хьовсархошна а хьайн вовзуьйтур варий ахь? Тенгара ву хьо, мичахь кхиа хьо, тӀаккха хӀун дешна ахь? Вовзийта мегар ду. Сан цӀе ахь элира, тӀаккха со вина, кхиъна юрт Мескер-Юрт ю, Нохчийчоьнан дега юккъехь Ӏуьллуш йолу. Цигахь ишкола а яьккхина, 1989-гӀа шарахь, дӀадахана бӀешарахь ишкола ма яьккхина, иштта деша вахара со жима волуш дуьйна дӀа, историца иштта дог-ойла йолуш вара со, и Ӏилма хазахеташ вара, деша вахара со Чергазий-Махка. Адыгейский госуниверситет, исторический факультет яьккхина ас. ТӀаккха и яьккхинчул тӀаьхьа цигахь аспирантура а яьккхина, цигахь кандидатский диссертаци, сан диссертаци Кавказ истори, вай Кавказехь бусулба дин лелар, лардар, цу хьокъехь ю. ТӀаккха историна, философина, культурологина юккъехь ю ала мегар долуш, иштта масех Ӏилма шена юкъалоцуш ю иза. ТӀаккха и яьккхинчул тӀаьхьа университетехь масех шарахь культурологи хьехна аса, религиоведени хьехна аса, динаш довзуьйтуш, дуьненахь мел долу дин боху санна довзуьйтуш. ТӀаккха хӀинца карарчу хенахь халкъ дипломати, народный дипломати олуш цхьа агӀо ю. И агӀо дӀакхоьхьуш иштта цхьа центр ю, оцу центр куьйгалла деш ву бохуш университетехь, иштта и болх беш ву со. Дела къинхетам бу-кх. Нохчаллин цхьа дакъа ду-кх шайн бух хаар, шайн орам хаар, истори хаар, тӀаккха Кавказ истори къаьсттина толлуш хилча ахьа, тӀаккха хьоьга дан дика хаттарш хир ду вай, дика къамел хир ду вай, Дала мукъ лахь. ТӀаккха хӀинца истори Ӏилма эр ду-кх вай хӀинца. Вай доьшийлашкахь хуьлу и, ишколашкахь хуьлу истори, университеташкахь хуьлу, телевизораш тӀехь гойтуш хуьлу. Амма нах дукхахберш и истори хӀунда оьшу вайна олий хаттарш деш хуьлу. ТӀаккха хӀинца къаьсттина дешархой ишколашкахь, царна Ӏамо и хӀун пайда хуьлу, цунах ца хаьа царна. И истори Ӏилма хӀунда оьшу вайна? Истори Ӏилма йоккха меттиг дӀалоцуш ю, даим лаьцна а ю, тӀаккха ширачу Ӏилманех Ӏилма а ду, цунах хьадевлла къона Ӏилманаш а даьржина, хӀинца делахь истори бух кӀоргера бу. Истори Ӏилма хӀунда оьшу вайна боху ахь, вай къам дуьйцу хир ду ахь, цундела шен орам мичара бу, бӀешерашкахь шен къомо, къам кхолладелчхьана дуьйна дӀа цо бина некъ, цо ларбина некъ, цунна деза хилла хӀумаш, цунна къоман турпалхой, тӀаккха хӀора адамийн тобанийн юкъаралла хуьлийла, къам хуьлийла, и цхьа цивилизаци хуьлийла, шайн къилбанаш ду церан, къилба. И къилба дин хила тарло, мотт хила тарло, тӀаккха истори хила тарло, тӀаккха соьга хаьттича нохчийн къоман кхаа бух тӀехь лаьтташ ду, кхолладелла а ду. Иза вай мотт бу, эзар шарашкахь кхоллабелла болуш, шира а болуш, кӀоргера а болуш, чулацам болуш, йоккха философи йолуш шена чохь нохчийн мотт бу, тӀаккха иза нохчийн истори а ю, тӀаккха исторехь хазнех санна турпал агӀонаш ю вай, дуьненна бовза а бовзуш, дуьненна цӀе яххана турпалхой бу, тӀаккха Россехь лерам бина къонахой, турпалхой бу, тӀаккха кхоалгӀаниг, дин девзачара хьалхара дилла а мегар ду, кхоалгӀа бу бусулба дин бу. Бусулба дин тӀехь кхолладелла а ду, бусулба динна кхечарчул чӀогӀа леррина, лардина а ду, лардеш а ду нохчийн къам. И кхо хӀума ала луур дара суна. Истори, мотт, бусулба дин. ТӀаккха, Сайд-Хьасан, вай нохчий хӀинца ахь элира-кх, истори оьшуш ю вайн, ладаме ю элира-кх вай. Цул сова динна вайн коьрта ду элира-кх вай, ладаме ду. ТӀаккха хӀинца Кавказ исторехь вайн ма-хаъара нохчаша доккха дакъа лаьцна, уггар доккханиг лаьцний те аллал? Хьуна дика хаар ду и. ТӀаккха дина даим нохчий дин хьалха даьхна а хилла бу. Вай Кавказ ларъеш хилла бу, дин хьалха даьхна хир бу. Цунах лаьцна хӀун дуьйцур дара? Ахь чӀогӀа нийса боху, дин тӀехь йолу, динца йолу юкъаметтиг, динца йолу болу лерам, сий лакхара хетта нохчийн къоман. Муьлххачу хенахь а, шаьш махка даьхкича, шаьш махка юхадирзича, атеистийн, коммунистийн Ӏедал долчу хенахь, Ӏедал доьхначу хенахь, дин тӀе гӀиртина бу даим нохчий, дин тӀе гӀиртина бу, динца дуьстина ду шайн дахар. ХӀунда ду иза иштта аьлча, вай гӀараваьлла историк ву Явус Ахмадов. Цо боху, вай къам тайпанаш вовшах а кхетта, къам чӀагӀлучу хенахь, дин чӀагӀлучу, къам чӀагӀлучу хенахь, уггар йоккха меттиг дӀалаьцнарг, вай иштта цхьа мохк хиларий, цхьа юкъаметтигаш хилар, цхьа мотт хилар хилла ца Ӏаш, вай дин, бусулба дин харжа а хаьржина, вай хьалхара тхьамданаш иштта и дин къобалдар. Иза ду аьлла а хета суна, цундела Кавказ юкъара историяхь йоккха меттиг дӀалоцуш турпалхой, нохчийн къоман юкъара болу уггар хьалхара имам волу Шайх Мансур, тӀаккха цул тӀаьхьа веана волу Тайми Бийболат, шена уллехь, шен гондахьа цо латтийна болу накъостий, уьш берриге а дин дойуш хилла, Гермчигара Ӏабдул-Къедар, Ховка, тӀаккха Хьажа-Мохьмад, Гермчигара шорта бойла, вай бусулба дин юкъайихкина къонахий. ТӀаккха кхечу ярташкара а бойла хир бу, но делахь сайна уггар хьалха дагабогӀуш верг, тӀаккха Киши-Хьажа, Кунта-Шайх, тӀаккха Бамат-Гири-Хьажа, тӀаккха Бамат-Гири-Хьажин кӀант Ӏела, шайх Али Митаев, тӀаккха шайн политический хьежамаш даим дин тӀехь нисбина, дин тӀехь чӀагӀбелла, иштта дӀабахана, хӀокху заманахь иштта вайна ма-хаъара муфти хилла волу Ахьмад-Хьажа, и некъ бу, и цхьа некъ бу аьлла хета суна вай дайшкара дуьйна дӀа охьабогӀуш, иштта и бусулба дин лардарехьа къахьегна-кх вай къонахоша, даим цу тӀе гӀерта, нийсо, харцо цунций къастийна. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀехь тахана нохчийн мохк, нохчийн республика бусулба дин гӀаролехь юй а хууш. КхидӀа аьлчи, таханлерчу дийнахь вай махкахь шиъ-кхоъ исламский лакхара дешар меттигаш ю, тӀаккха хьуьжарш, суна схьахетарехь, массо а юьртахь бохург санна хьуьжарш ю, хьафизийн ишколаш ю хӀора районехь. И доккха ниӀмат вай, и сийлахь истори бух тӀехь ма дай иза, и дӀакхехьа, дӀадахьа Дала эцу хӀуманна тӀехь хьуьнар лойла-кх нохчийн къомана. ХӀинца ахь дуьйцучуьнга ладоьгӀча, ойла йича, вай дай а, коьрта Ӏалашо хӀун хилла, вай тайпанаш, тукхамаш цхьаьнатоха, къам кхолла, къам кхолларал сов массо а Кавказ ларъя, цул сов Кавказ хилла ца Ӏаш, ойла йича, адамалла лардан гӀерташ хилла уьш. ТӀаккха нах бертахь бахийта, тӀаккха гуттар а маслаӀате, машаре къамел деш хилла уьш. Дина нохчаш дукха хенахь дуьйна тӀеэцар бахьана хӀун хилла? Цо вай барт цхьаъ бар, цо вайна юкъахь марзо латтаяр, вай гӀиллакхашца и догӀуш хилар, тӀаккха дино вай цхьаъ деш хиларна, и лардан гӀерташ схьабахкина-кх вай дай. ТӀаккха хӀинца вай дайша хи сатийсина хьуьжарш ю вайна, ахь ма бохура, ахь ма боху. Хьафизийн хьуьжарш ю, хьуьжарш ю, Ӏарбийн мотт Ӏамийш ю, хӀинца массо а агӀо атта ду вайна, Делан къинхетам бу и. ТӀаккха вай мохк хӀинца мелла паргӀатбаьлла хилар, маьрша баьлла хилар ду-кх и, алхьамдулиллахӀ. Вай мехкан урхалла нийса хилар ду-кх и, тӀаккха гуттар а садоӀуш вац и, массо а метте кхача гӀерташ го-кх вайна, Делан къинхетам бу и. ТӀаккха иштта хьуьжарш юьйцуш хилча, вай мехкан муфти ву Салахь-Хьаьжа, Дала дукха вахавойла. Иза массанхьа кхача гӀерташ, иза наггахь садоӀуш ван вуй те олий хетало хьуна. ХӀора хьуьжар йиллачохула, хӀора хьафизийн къовсамехула, и массо а метте кхача гӀерташ, ларо гӀерташ, чу са диллина лелаш ву-кх, алхьамдулиллахӀ, уьш болуш Делан къинхетам бу. ТӀаккха атто, мелла атта ду-кх вайна хӀинца. И хӀуманаш дӀадахьа дуй, хьалха. Бакъ дуй. Вай дайша сатийсана хӀума ду аьлла гӀерта со. ТӀаккха, Сайд-Хьасан, хӀара жима хьалха, хӀара къамел вай дӀадоладале, хӀара Къуръан гойтуш вара-кх хьо соьга, вара, вайга. ЧӀогӀа шира хилар гуш ду и. ТӀаккха тӀаьхьа Калам Шариф аьлла, и хазделлера вай. Сийлахь къамел. Сийлахь къамел аьлла, язйина ду. ТӀаккха сийлахь къамел ду и, Делан сийлахь калам ду и, тӀаккха хӀинца цунах лаьцна дуьйцур дара. Дера дуьйцур ду. ХӀара вайна гуш долу Къуръан сийлахь некъ бина а ду хӀара. Ша арадаьккхичхьана дуьйна дӀа, арахецчхьана дуьйна дӀа, сийлахь некъ бина а ду хӀара. ТӀаккха ас ма-аллара, вай цхьаьнакхетаре хьалха ма-аллара, 1883-чу шарахь, 1893, цхьаберш нохчийн терахь ца кхеташ берш хуьлу, цундела боху ас оьрсийн маттахь. Оцу хенахь Казанехь арадаьлла а ду хӀара, оцу хенахь хӀокху Европехь, Азехь ала мегар долуш, йоккха типографи йолуш, шайн ницкъ болуш, таронаш йолуш хилла ГӀезалойн махкахь, татарийн махкахь, и Казанехь типографи хилла, Ӏусман Къуръан олуш вай олуш ду, цхьаболчарна Ӏусман бин Ӏаффан, Дела реза хила цунна, и ву моьтту иза, и Ӏусман молла а, хӀара дуьххьара Казанехь арадоккхуш долчунах олу Ӏусман Къуръан. И Ӏусман молла ша гӀезало хилла ву, татар хилла ву и. ТӀаккха жима довзийта луур дара сан вай ладогӀучаьрца, хӀара Къуръан Россин пачхьалкхехь, вай цхьа дакъа ма дай иза, Росси юкъадогӀуш ду вай. Россин пачхьалкхехь муха хилла те Къуръанан кхоллам? 1785-чу шарахь Шайх Мансури гӀаттам хилла, вайна ма-хаъара, Шайх Мансур коьртехь волуш Кавказехь. Дуьненна бевзина иза Юккъерчу Азехь, маьӀ-маьӀнехь, Кавказехь имам ваьлла аьлла. Эцу хенахь коьрта бусулба пачхьалкх лоруш Османский халифат хилла, Ӏусман импери. Цара къобалвина хилла Шайх Мансур. И Шайх Мансур болам кӀаргбеллачу хенахь, цхьацца агӀора оцу бусулба динах, бусулба нахах кхета деза вай аьлла, дог-ойла кхоллаелла аьлла хета суна, Петарбухехь, Россин пачхьалкхан коьртехь. ТӀаккха эцу хенахь и дӀабоьдуш, и болам болуш, 1788-чу шарахь Санкт-Петербургехь, академехь, Ӏилман академехь дуьххьара зорба тоьхна Къуръан. И ду хӀара, оцу тӀера хьабогӀуш бу хӀокхунна бух. ТӀаккха и дуьххьара арадаьлла Къуръан шина жайнах лаьтташ хилла, дукха доккха йолуш, и зорба доккха долуш, шина жайнах лаьтташ хилла. ТӀаккха берашна къаьсттина арахецна даккхий хила ма деза, и бераш доьшуш дерг къастош хила деза, 10 жайнах лаьтташ хилла, берашна Ӏамош дерг. Аллаху акбар. ХӀа, иштта кӀорга Ӏамадайтар, шайн тийсалуш, миллиш дӀадешийтар, иштта бина болх бу хӀокхунна тӀехь. ТӀаккха хӀетахь бу-кх? ХӀетахь бу, 18-гӀа бӀешо дуй, хӀинца чул а 250 бӀешо хьалха дуй. Иштта арадаьлла ду, тӀаккха Екатерина шолгӀа олуш паччахь хилла иза, иза просвещённая монаршая особа олу цунах, и бохург ду, цхьа дешар серлонна тӀегӀерташ иштта цхьа и агӀо хилла цунна цхьана агӀора, тӀаккха хӀокху пачхьалкхехь бусулба къаьмнаш дуй а хууш, татарш, гӀезалой, башкирш, тӀаккха киргизаш, казахаш, иштта и тайпанаш дуй а хууш, эс тӀехь беш болх хилла. Цул хьалха, хӀара Къуръан арадаккхале 5-6 шо хьалха, ГӀирми мохк, Крым олу цунах гӀазкхийн маттахь. Иза Россин импери чу беана хилла, тӀаккха гӀеттана Кавказ хилла Шайх Мансур коьртехь волуш. Иштта Шайх Мансури заманахь дӀадолийна ду Ӏаьрба йозанца Къуръан Россин пачхьалкхехь арадаккхар. Шайх Мансур. Шайх Мансури заманахь эр ду-кх, вай историца вай тидча. Делахь иза и Россин импери, Санкт-Петербург, Петарбухе и генахь а хилла, тӀаккха цигахь бехаш Ӏаш бусулба нах дукха а ца хилла, тӀаккха Къуръан дӀакхача, тӀекхача, тӀаккха гена некъ бан безаш хилла, хӀинца санна кеманаш, транспорт, аьтту ма ца хилла цу хенахь. ТӀаккха сацам хилла Александр хьалхара паччахь волчу хенахь, цул тӀаьхьа дуьххьара арадаьлла 20 шо даьлча, иштта сацам хилла, хӀара зорбане даккхаш йолу меттиг, типографи, Казане дӀаяхьа еза аьлла. 1803-гӀа шарахь дуьйна дӀа Казанехь зорба тоха долийна Къуръан. Цундела цу тӀе а доьгӀна хьадогӀуш татараш чӀогӀа дезаш, Юккъерчу Азехь олуш цхьа дешнаш ду. И дешнаш дало луур дара суна. Хьиджазехь доьссина Къуръан. Каирехь дӀадешна иза, тӀаккха Стамбулехь, Истамбулехь дӀаяздина иза, Казанехь зорба тоьхна цунна аьлла. Дешнаш ду цара олуш. Цунна тӀетоьхна цхьа хӀума ала луур дара суна. ДегӀастанахь лардина Къуръан. Машааллахь. Бакъ ду. Дуьне мел ду Къуръан Совет пачхьалкх йолчу хенахь, сий даьржинчу хенахь, тӀаккха къайленаш еш, шайна халонаш еш, шайна эшамаш беш, Къуръан лардина нах бу, тӀаккха Кавказера къаьмнаш. Къаьсттина суна ала луур ду, нохчийн къам ду цу юкъахь хьалхара меттиг дӀалоцуш. Вай лулара суьйлий бу, вай вежарий гӀалгӀай бу, малхбале Кавказехь Къуръан лардина, Къуръан сий дина, Къуръан чу догӀучу хенахь, чу дохьучу хенахь хьалагӀовттуш хилла, жимий, воккхий, сийлахь калам ду, чу дохьуш дерг олий. Оццул сий деш, тӀаккха цхьамма дуй буучу хенахь, воккхачу хьаьжас деш Къуръанора, гӀеза хьаьжас деш Къуръанора олий. ТӀетовже дуй бууш, цхьаболчара-м ас деш Къуръанол олий бу дуй, и суна жима куралла яр санна хета, хьо воцурш кхий, и Къуръан лардинарш, эцу Къуръан дош лардинарш, цунна аяташ лардинарш сийлахь нах бу. ТӀаккха цундела церан цӀе хьалхаяккхар и бегӀийла хета суна. ТӀаккха хӀокху Къуръана, хӀара вайна хьагуш долчун, кхунна кхоллам, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. ХӀара хьуна ма-гарра, иза гураш юкъахь ду-кх иза, квадрат юкъахь. Иза Казанский Къуръани билгало ю иза. Гура юкъахь хилар. Гура юкъахь хилар цуьнан. АгӀо гура юкъахь хилар. ТӀаккха хьуна ма хаъара, хӀара линейный олу цунах, сиза хьаькхча санна дӀа бу могӀа, иза Казанехь зорба тоьхна, Казан басма Къуръани билгало ю. ТӀаккха иштта шен-шен билгалонаш ю, тӀаккха хӀоккхахь тоьхна йолу хӀара хьаьркаш, хӀора терахьаш, агӀонаш ю, агӀонаш, кехатийн агӀонаш. Иза Казанехь юкъаяьккхина ю дуьххьара ала лаьа суна. Ӏарб махкахь юкъаяьккхина а яц, именно къаьсттина оцу Казанехь юкъаяьккхина ю. Иштта оцу вай гӀезалой, вай бусулба вежарш, доккха дакъа дӀалаьцна, хӀара Къуръан дуьненна дӀадовзийта, тӀаккха 19-гӀа бӀешо карадеанчу хенахь, 1500 Къуръан Казанехь зорба тоьхна хилла. 1500. 1500. Эцу хенахь хьуна ма хаъара, типографиш сиха болх беш ца хилла и зорбан агӀонаш юй. ТӀаккха иштта боккха некъ бина хӀокху Кавказе хьакхаьччара. ХӀетахь Кавказе схьакхаьчча, цул тӀаьхьа и муха лардина аьлла дийца. ХӀара муха лардина аьлла дийца луур дара суна. ХӀара лардина цӀе, тахана церан тӀаьхьенаш бехаш бу, Илсхан-Юртахь бу, ЖугӀуртахь бу, Рамзан, Мусанипов Рамзан бохуш вара иза. Ас фейсбукехь сайн агӀон тӀехь яздина, цунах масийтта статья яздина, тӀаккха дуьххьарлера Нохчийчохь тӀом болчу хенахь европейский репортёрш цунна цхьа даьккхина сурт ду, и массанхьа воккхачу стеган сурт аьлла, иштта дӀатоьхна дойуш ду, и мила ву ца хууш. Мусанипов Рамзан, Мусанпи Рамзан, Къурби кӀентан кӀант хилла иза ЖугӀуртара. Ша вахархо ву, сан ден маьхча хилла иза. Суна сан да волчу вогӀуш дага догӀу иза тӀаьххьалц. 86 шарахь ваьхна ву иза, ши шо. Ши шо ца кхаьчна хӀинца и дӀакхелхина. Шен бӀаьрса дӀадаллалц, амин, везан Дела, Дала декъал войла, шен бӀаьрса дӀадаллалц хӀара Къуръан деша а доьшуш, иштта Дала шена делла долу и ниӀмат дуй, и беркат. И дӀадаллалц хӀокху Къуръан сий дина стаг ву и, цо и муха дина, цунна дедас Къурбас дешна, лелийна Къуръан дора, махках догӀучу хенахь, цунна дедас. Цунна дедас, цунна дедас, дедас кхаьбба кхиийна ву иза, да, хьалхе кхелхинчух тера ду цунна. Вай махках, вай къам махках доккхучу хенахь, нахана 5-10 минот делла-кх сиха, юург, тӀеюхург йовха хӀума хьаэца аьлла. Шайн салпал лехьа. Шайн салпал хьаэца аьлла. ТӀаккха и ши хӀума ца хилча, хене валлур вац-кх, хьо я шелоно вуьйр ву хьо, я мацалло вуьйр ву хьо. Амма цхьаболчарна шайн тӀедугӀучул а, дуучул а сийлахь хетта, сийлахь дош элира-кх, калам. Шен тӀедугӀучу барзакъ юкъа дӀа а лачкъийна, ламаз дан ваьхьаш зама яц и, Къуръан деша ваьхьаш зама яц и, бусулба ву аьлла, дӀакхайкхо ваьхьаш зама яц и. Аллаху акбар. Цул сов махках доккхуш хьан къам ду, дерриге а махках, цӀарах, цӀийнах дохочу хенахь, сийлахь Делан дош шен барзакъ юкъадуллуш и гагина тӀехӀоьттина каноираш хилла эцу хенахь. ХӀун ю хьан и аьлла? И хӀун ю ахь къайлайоккхуш ерг аьлла? Эцарна юкъахь цхьаъ эпсар хилла, эпсар хьан дийцарехь Кавказ къаьмнех ву алара. Азербайджанца хиллехь, гуьржий хиллехь, тӀаккха дӀадилча Ӏаьрба йоза а гина цунна, шен дин лардан гӀерташ вуй хиъна, тӀаккха цунца лерам лаьцна эцу эпсаро, мелла къайладаккхалахь и, мелла кӀорге диллахь и аьлла цо. Гучу ма далийталахь. ГӀо лаьцна цо. ГӀо лаьцна цо. И дешнаш лардина. ТӀаккха эпсаршна юкъахь, салташна юкъахь хилла, адамал йолуш хилла, къинхетам болуш хилла, динца лерам болуш хилла. Иштта Сибрех дӀа а даьхна цо иза, ша валлалц деша а дешна цо иза, лардина цо иза, иза цу махкахь, цу пана махкахь дӀакхелхина, уьш Дала декъал бойла. Амин, амин. ТӀаккха цунна кӀентан кӀант, шен ден сий ду хӀара аьлла, цигахь вайна гойтуш дерг хӀун ду? Къоман эс, исторический память олу цунах гӀазкхийн маттахь. Къоман эс кӀоргера долуш къам ду вай. Оцу кӀентан кӀант деша хууш ца хилла цунна, элпаш дойуш ца хилла цунна, амма сийлахь Къуръан, шен ден, шен къоман, шен динна сий дуй хууш, хӀара Ӏалашдина цо, ша цигара цӀа вогӀуш, цӀа а деана цо, цӀахь дӀадаханчу бӀешарахь 70, 70-й, 60-й, 70-й годашкахь, молланашна къайлаха ЖугӀуртахь воккха молла хилла хӀинца суна, цунна тӀе дагайогӀур яц, Хожа Ахьмад-ара цара вуьйцуш хуьлий. Иштта къайлаха эцу молланашна буьйсанна тӀе а лелаш, шена деша а Ӏамийна цо и, Дала делла долу шена ниӀмат, бӀаьрса, шен бӀаьрса дӀадаллалц цо деша а доьшуш, лардина Къуръан дора, иттех шо хьалха со и волчу ваханчу хенахь, цо суна хӀара гайта а гайтара, довза а довзийтара, хьо марша и воца ши шо хан кхочуш йолу хӀинца. Делахь а вай къомана, вай исторехь и меттиг, хӀокху Къуръан меттиг моццал хилла оцу историн агӀонашкахь, цо моццал меттиг дӀалаьцна вай махкана, къомана довзийта лиира суна хӀара. Кхин цуьнан кӀентий ву, цига ЖугӀуртахь Ӏаш жимахволу кӀант Бислан ву, тӀаккха Муса ву, Илсхан-Юьртахь Ӏаш. Уьш шаьш Илсхан-Юьртахь вирд долуш вара, и сан ден маьхчий вара. Иштта ас цаьрца зӀене а ваьлла, делахь вай иштта, вай махкана дӀагойтар дара, вай телевидение, вай къоман исторехь цхьана доьзал чуьра сурт бен дацахь хӀара, деза сурт ду хӀара, еза агӀо ю хӀара, хӀара йиса лаьара суна аьлча, цара хьо хьан ма веана кийча ду хьуна аьлла, со цаьрца зӀене ваьллера, Майкопехь, со хьуна ма-хаъара Ӏаш ву, цигара телефон тоьхна, ас сийсара ваха а вахана, цхьана шина денна цаьргара даьккхина хьадеана дора, юхане дӀахьур долуш дора. Суна иштта хӀара довзийта хӀунда лаара, кхин цхьа масал дало луур дара суна. Вай Кавказехь, вай нохчийн къам хилла ца Ӏа, вай лулахь кхидолу къаьмнаш ду. ТӀаккха чергазий вайл хьалха махках баьхна уьш, 1864-гӀа шарахь Кавказ тӀом чекхбаьллачу хенахь. Эцу хенахь Казанехь зорба тоьхна Къуръанаш дӀадаьхьна цара Османский импери дӀабоьлхучу хенахь, тӀаккха хӀинца, хӀокху заманахь Росси пачхьалкх шайн махкахой цӀа а берзош, иштта политика дӀайолаеллачу хенахь, 20 шо хьалха юхане шайн даймахка Кавказе хьабаьхкина, Адыгехь бехаш бу, Балканера, Югослави юхучу хенахь хьабаьхкина, Мафыхабль аьлла юрт йиллина. Цу юьртара наха хьадеанера шиъ Къуръан, шайн дайша дӀабаьхьа. Аллаху акбар. И цхьа Къуръан тхан музейхь, со музейхь болх беш хилла, Адыгейн музейхь лардеш ду, Казанский типографи. ТӀаккха делахь эцу хенахь ойла кхоллаелара со, делахь цара чул чӀогӀа хала махкалла дина къам вайнаг ма ду, вай хир ма ду иштта Къуръанаш аьлла. Иштта со хӀунда тӀаьхьа а кхиира, тӀаккха суна хӀара кара а дира, кхунна тӀедоьзна кхин цхьа Къуръан кехаташ юкъахь а долуша, кхин цхьа жайна а ду соьгахь, иза вайшиъ ас юхавеачхьана дуьйцур ду хьуна. Цунна истори чӀогӀа цхьа башха кӀорге йолуш истори цунна а ю. Дала мукъалахь, шеко яц, иза дуьйцур ду вай. ХӀокху Къуръан хӀинца гойтуш дерг хӀун ду хӀинца, хьоьга ладоьгӀуш, самукъа доьшуш ву со, вай хьовсархошна хазахетар дуй хаьа вайна. ТӀаккха хӀинца ойла йоккху вай, хӀинца ойла яйта хӀума а ду кхин, ахь ойла йича. Мела чӀогӀа сатуьйсуш хилла нохчаш Ӏилмане, мела кӀезиг хилла хӀетахь Къуръанаш, зорба тоха мела хала хилла, шайн карахь долу Къуръан, хӀинца ахь дуьйцу ша вохийчий а, и шайн салпал а ца лехьош, и Къуръан Ӏалашдина-кх цо, и дӀадахьа-кх цо, и дӀа а дахьа, юха цӀа а деана, хӀинца вайна хьалхахь ду-кх, мела некъ бина хӀокхо ойла йича, цӀерпошташ тӀехь некъ бина цо, юха цӀа далийна и, лайлахь, дарцлахь, чӀогӀа къинхьегам бу-кх хӀокху Къуръанца ойла йича. Дера бан ма бу. ТӀаккха хӀинца ойла йоккху вай, хӀинца вай Ӏарбий мужалт хийцаелла хьуна, магар кхин мужалт ю хӀара, хӀокху юкъа тегга хӀара тайнаш, кхин тайнаш, керла тийсана тайнаш ду. Керла мужалт елахь ша ю-кх и шира. Ойла йича дуй, мела ха ю и тега. Иза ю шира, хӀаъ. ТӀаккха хӀинца ойла йоккху вай, хӀинца вайна мел атто баьлла дуьненахь нохчийн халкъана массо а Росси чохь а, Къуръан Ӏамийш ю хьан, Ӏама бакъо ю хьан, дин Ӏама бакъо ю хьан, муфтият ю хьан, муфти ву хьан, Ӏамаде бохуш. ТӀаккха мехкадас Ӏамаде, нохчийн мотт бийца и доцург. Ӏарбийн мотт Ӏама мел атта ду хӀинца. Хьуьжаре Ӏамало хьуна, интернет тӀехь къахьегча Ӏамало хьуна. Массо а меттехь зорба тухуш ду Къуръанашна, чу кхоьхьуш ду мехкадас, муфтиято, мехазар дӀадоькъуш ду, атто бу-кх вай. Вай деша деза ала гӀерта со. АлхьамдулиллахӀ, деша деза, деша деза. АлхьамдулиллахӀ. Деша деза, къахьега деза, толам хьекъалца баккха беза. Бакъ ду-кх. Герзаца баккха ца беза, хьекъалца баккха беза. Иза Сулейманов Ахьмад цхьа видео яра-кх со гал ца валале хӀинца. Иштта хьалхалера тӀом герзаца беш хилла, цунна боху, цунна чулацам хӀун бара цо дина къамеле, цо аьлла деша. Хьалха герзаца хиллехь, хӀинца къоламца бу олу цо, тӀом а кхидерг, хӀинца ахь бохучунна Эцу къоламех хӀинца хьуна ма хаьара компьютер хилла, таханлерчу дийнахь вайн Делан къинхетам тӀеетташ бомбанаш яц, кхуьйсуш яккхий тоьпаш яц, делахь информационный агӀор тахана вайн дуьхьал беш тӀом бу. Дуьне мел ду. ХӀунда бу, нохчийн къам а шен юьхь, шен сий, шен лар дуьненахь дӀайовзийта доьналла долуш къам хилар гайтина. Гайтина, бӀешерашкахь гайтина, хӀумма тахана корта оллийна лелаш дац, делахь а массо а агӀор хьекъалца, хӀилланца, кхетамца лардала хаа деза вайна. Вай истори, дуьненан историяхь вай лар юй, цхьа чеченский след олий вайх, цхьа вочу агӀор дош даккха гӀортара кхийццалц вай. Вай нохчийн лар хилла, шен лар йоцуш долу къам дӀадовш ду, но нохчийн къоман лар дуьненан историяхь иза сийлаллий, доьналлий лар ю аьлла хета суна. Цундела Ӏама деза кху истори, дезий? Дера деза. Делан къинхетам бу. ТӀаккха хьоьца къамел дан кӀордор дац, Сайд-Хьасан, амма тӀаьхьара хаттар хӀун хир ду тхан? Нохчийн мотт, тӀаккха вайн дукха безаш бу и, тӀаккха нохчийн мотт безаш лелаш ду вай. Цунах лаьцна хӀун дуьйцур дара ахь? Муха ларбан мегар дара вай нохчийн мотт? Муха ларбийр бара вай? ХӀун эр дара ахь цунах лаьцна? Делахь, таханлерчу заманахь чӀогӀа гӀирсаш хийцабелла вайн, хӀунда аьлча хӀара цифровой технологиш, информационный технологиш, уьш чӀогӀа шуьйра юкъаяьржина, тӀаккха цу тӀехь бу кегийрхой, бераш берш, кхиберш. Цундела мотт ларбан вай эцу технологиш цийний кхио безаш бу вай мотт. Ишкола олуш цхьа агӀо ю, суна хаьа, вот, Россехь берш, Европехь берш, шу Иорданернаш, дукха бу цу юкъабазбелла, цигара масалш соьга а хьакхочу уьш. Хазнех санна, къахьоьгуш бу и кӀентий, Дала сий дойла церан. Амин, амин. ТӀаккха, ну, уггар тӀе ца тоьуш дерг, таханлерчу заманахь суна хьагуш дерг хӀун ду, вай ненан мотт олий, лаъ аьлла ма дац и вай дайша ненан мотт. И наной вай хербелча санна хета суна маттах. Наной. Иза наноша шайн берашна бийца атта бара бохуш, оьрсийн мотт буьйцу. Мегар дац, оьрсийн мотт ца Ӏемаш буьсур бац хӀокху пачхьалкхан мотт бу и, дешар мотт бу и, чохь буьйцуш берг, доьзалехь буьйцуш берг, хьайн багара йолуш йолу Ӏанар, хьайн ворхӀе дайша, хьайн наноша бийцина болу, ларбина болу, Сибрех дӀа ца тосуш, цӀа беана болу, вай къоман са сий хилла болу, шен мотт бийца беза. Шен мотт сий ца хуьлий, тӀаккха шен къоман амал дӀайойр ю, тӀаккха къам дӀадойр ду, тӀаккха цундела вай наношна къаьсттина дехар дара сан мотт ларбар. ТӀаккха вай куьйгаллехь болчаьрга информационный технологешка хьаьжжина, вай, хьуна ма-хаъара, искусственный интеллект чохь хӀинца тахана Google чохь талмажалла далла, дойла а ю нохчийн мотт-м. Кхин а вогӀерчу Ӏилманчаш къахьоьгуш бу. Делахь цхьа и мультипликаци агӀор къахьега деза аьлла хета суна, берашна и хьовсуш йолу сурташ хӀума нохчийн матте йогӀуш и цу тӀехь. И агӀо лело еза аьлла хета суна. Иштта массо а шен-шен агӀор къахьегчахьана нохчийн мотт вайга ларлур бу, и лийр бу аьлча ца теша со хӀокху бӀешарахь, кхин халчу заман чохь ларбалбелла болу вай доьналла тоъа деза кхидӀа а и ларбан. Дала мукъалахь, вай тешна ду-кх и лийр боцург хиларх, лаьттар болург хиларх а. ТӀаккха хӀораммо, хӀинца хьайга ладоьгӀча, хӀораммо шайн декъехьа цунна хӀун гӀо дийр дара, орцах муха вер вара аьлла, ойла е езаш ю-кх тӀаккха. Чуьра дуьйна дӀа дӀадолалуш ду ша дерриге а, чуьра дуьйна дӀа дӀадоло деза. ТӀаккха социализаци олу цунах оьрсийн маттахь. Юкъараллин хӀума масийтта тайпана ду. ХьалхарчӀегӀа тӀегӀа шен чуьра ю. ТӀаккха берийн бошмаш, ас сайга хаьттича, вай ерриг берийн бошмаш нохчийн матта тӀе йоккхуьйтур яра. Берийн бошмаш. ТӀаккха хӀинца Израилехь хилла со, цигахь ши-кхо юрт ю чергазийн. Кафар-Кама олуш юьртахь, хьо хилла ца хилла цунна. Эцу Кафар-Кама юьртахь берийн бошмаш ерриг чергазийн маттахь ю, хьалхара классаш чергазийн маттахь, ивритехь ю, баккхий, яккхий классаш хьалаболчу, юккъера классаш хьалаболчу, тӀаккха бен цара ингалс мотт, жуьгтийн мотт, Ӏарбо мотт, кхо мотт. Биъ мотт хууш бу-кх уьш. Бу, бу, уьш Иордани бу уьш. Уьш хьо церан бераш дӀо бурканехь ловш дӀа тӀе а вахана ладоьгӀча, шайн мотт бу-кх цара буьйцуш. О, Палестинехь жуьгтий юкъахь Ӏаш болуш не. И хӀунда буьйцуш бу шайн мотт? Чохь Ӏамийна царна иза, берийн бошмашкахь Ӏамийна, ахь дуьххьара хьайна хӀотталуш долу дуьненан сурт хьайн ненан маттахь хӀоттаделлий, хьуна и мотт цкъа а дӀабийр бац. Хьан цунца уьйр лаьттар ю. Ненан шуьрийца, ненан даарций ахь тӀелаьцна болу мотт ахь дӀатосур бац. Хьо ахь и лаца ма-безза хьоьца цунца уьйр лацийтинехь, хьан дас-нанас лацийтинехь, хьан берийн бошмашкахь уьйр лацийтинехь, и буьсур бу-кх даим. Иза нохчийн илли декаш муха хета вайн? Суна со жима волуш дагадогӀу, баккхийчара дуьйцуш, Сибрех дахале и дечиг-пондар тӀехь илли олучу хенахь хийла къена, къанбелла, бӀешаре хьалаболу нах лаьтта Ӏаса а Ӏуьттуш, бӀаьргех хиш долуш гина шайна олий. ТӀаккха ша тайпа ма буьжий и даг чу, нохчийн илли ладогӀа ахь, ингалс илли я Ӏарб илли ладогӀа ахь. Башхо хетий хьуна? И ма дуй, хьан уьйр дуьххьара дуьйна дӀа, эцу маттаца кхоллаелла хьо, хьан дас-нанас кхоллаелийтина иза, и ду и. Хьан доьзалехь бийцина мотт бу и. ТӀаккха эцу тӀе доккхий? Доьзалехь бийца беза-кх. Чуьра дӀадолор ду дерриге. СубхьаналлахӀ. Дела реза хила, Сайд-Хьасан. Хьайн хенах ха яккхарна, хӀокхахь хӀинца вайн ма-хаъара, гулам бу дӀабоьдуш. Дала мукъалахь. ТӀаккха хьо къамел дан дезаш, дош дала дезаш вуй хаьа вайна. Хьан хенах ха яккхарна Дела реза хуьлийла. ТӀаккха къамел дан кӀордор дац тхуна, вайна, тхуна, хьовсархошна Дала мукъалахь пайда хили, пайда хиларе сатуьйсу вай. Ткъа тӀаьхьара цхьа тӀетохам буй хьан? ТӀетоха ши-кхо дош дара сан, Махер, хьуна Дела реза хила. Эцу гена махкара, эцу Ӏарб пачхьалкхера хьайн паргӀат Ӏайла долшнехь, хьан гергара нах бойсу суна, со цигахь хила, цигара цӀа а веана, хьайн даймахка а вирзина, хьайн ненан мотт, хьайн къоман культуран цунах дог лозуш, цу тӀехь къа а хьоьгуш, хӀокху накъост хила телевиденехь, муфтиятехь къа хьоьгуш ву, Дала сий дойла хьо санна болу кӀентий, йоӀарий, говзанчаш ма эша бойла вай къоман. Амин. Дела реза хуьлда, Сайд-Хьасан. Хьомсара махкахой, вай тахана нохчийн къоман библиотекехь дара. Тахана вайн хьаша вара Мусхаджиев Сайд-Хьасан. Сайд-Хьасан Нохчийн республикан Ӏилман академин декъашхо ву, иштта историн Ӏилманча ву. Сайд-Хьасана вайна довзийтар нохчийн къоман историх лаьцна, иштта Кавказан историх лаьцна а. Иштта вайна довзийтар нохчийн дин лардарах лаьцна а, иштта шеца диъна долу шира Къуръан истори йовзийтар вайна, иштта нохчийн маттах лаьцна а дийцар. Шуна хьовсарна Дела реза хуьлийла. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.